Grabe. Grabe. Wala lang yun. Wala na nawag dungog. Basta bihot na. Uy! How did it start? Kakahiwi sa lang ito. Dana ikaw, limang nga bibi. And as far as I can see. Wala, nakita yung matalin. Grabe. Ala! Ako'y nawaw. Uy, pag-unya to. Someone like you. Wala ka dito. Someone that I could hold on to and give my love until the end. Ayaw! Pati na nga! Forever was just a word. Just the word. Something I only heard of that. Always there for me when you say forever. Nag-practice. Wala nag-practice pa. Nakahiring ni. Nakahiring. Banay contest. Kasi yan, di ba ginakabalo? Oh, di ba kabalo? Wala, kakatulkol naman siya. Makatulkol ka eh. Wala, partido na. Sana, yabo ang dungog. Ang dungog niya eh. Yabo. Kulbaan ang next. Uy, kulbaan ang next. Uy, ang next silang Ayan o si Queenie. Aw, Tanaw.